Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭахь ҳамҩахыҵит ҳҭыхратә гәыԥ. Ари ақыҭа ахьӡ аӡиас Ӡыхәа иахылҿиааит рҳәоит. Ажәытәан Кьалашәыр аӡы уи иавго адгьыли Ӡыхәа, Ӡыхәҭа ҳәа иашьҭан. Уи адагьы, Кьалашәыр аӡиас ахахьы арыӷьарахьала иҟоуп Ӡыхәа захьӡу ашьха. Уантәи илеиуа арҩаш Кьалашәыр амаӷрақәа ируакуп. Аамҭак азы Ӡыхәа аӡиас ақәыџьмақәа рӡиас ҳәа иашьҭан. Ақыҭараҿ асааҭ 5 раахыс анхацәа зегьы ршьапы иқәгылоуп, рырахә-рышәахә аҭыԥ иқәырҵоит. Арахә ааӡара знапы алаку рышьа ишалаго еилаҳкаауеит. Аԥшәма иахь ҳанымҩахыҵ аамҭаз иара арахә ргәарцара игәы иҭан, аха иус даҟәыҵны аԥсшәа ҳаҳәо даҳԥылеит. Рафаель Минасиан ақыҭараҿы арахә ааӡароуп инапы злаку, уи алоуп иҭаацәа зланыҟәиго. 13 шықәса ҵуеит арахә ааӡара снапы алакуижьҭеи. Санду исгәалырԥхеит уи аус. Лара Ҵабал дынхон. Саныхәыҷыз лара лҿы аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа схызгон. 1965 шықәса раахыс сҭаацәара инхоит. Бзиа избо аус снапы алакуп. Шаҟа хы шәзанеи? Раԥхьа саналагоз 20-к сыман, уажәы 50 иреиҳауп. Шәымацара шәахьӡома убарҭ рбара? Сҭаацәа срыцхраауеит. Абар, сан 90 шықәса лхыҵуеит, аха излалылшо ала дсыцхраауеит. Ажәқәа апаҿақәа рылылхуеит. Схәыҷқәагьы сывагылоуп, аха егьа умҳәан, арахә рааӡара сара соуп знапы иану. Аалыҵ џьаракыр ишәҭиуама? Аџьармыкьахь иаҳгалоит, иҟоуп аимадара ахьҳабжьоу дәқьанқәак, уахь инаҳгоит 400-500 шәҟа. Ашә еилаҵа ахә 700 мааҭ иаԥсоуп. Ашәи ахши рнаҩс арахәгьы иаҳҭиуеит, ачарақәа рахь иргоит. Иҳадҵаало рацәаҩуп. Арахә рааӡара инаваргылангьы абаҳчагьы ҳааӡоит, ауҭраҭых ҳамоуп, аха уи аҭираз иҟаҳҵом, избанзар, сҵакыратәгьы маҷуп. Ақыҭараҿы уадаҩрас ишәԥылои? Аӡи афымцалашареи еснагь иҳамоуп. Акызаҵәык агәыҵхырҭас исымоу, сырахә ахьҳәыша аҵакыратәгьы лоуп. Иҵегь инеиҵыхны исымазҭгьы рбара сзыманшәалахон. Абоурақәа еиҿыскаарц сгәы иҭоуп. Ҳәара аҭахума, арахә ашҭа ианҭоу иагьыԥшӡам, иагьыманшәалам. Аԥшәма ирахә агәарҵра ргәы шазыҳәоз убарҭан. Ҳаргьы ҳаиҿцәажәара ааҳаркьаҿын, аԥшәма иус аҿы ҳаиԥырхагамхеит. Ақыҭараҿы иуааӡоу аҵиаақәа адгьыл хәшәқәа румҭар, рҽаҩрашьҭра маҷхар алшоит рҳәоит анхацәа, аха Рауль Чубериа иҵакырадгьыл аҟны изызҳауа аҵиаахқәа ахәшәқәа риҭом, уи мап ацәыскуеит, иҳәеит. Ашәырқәа зегь ҿыцқәоуп, аха ахкы рацәаны исымоуп. 12-13 вид аҳа сымоуп, хәба-фба вид аҵәа сымоуп, атама абри маи изы иҟало, инҭагаланӡа иҟало атамақәа сымоуп, аклубника, малина, алаҳа, седрума, ажь, абри ажь абу иакәыршан зегьы-зегь. Аҩны изы иакәыршан ахәба-афба аҵыԥх иҩеит, ашора азымчҳаит, аарҩара ӷәӷәан. Зегьы иқәу зегьы алиумин даҷуп, алиумин шӡоу. Седру, абас амандарин, алимон, амышмала, афаихо, зегь сымоуп. Уи шәхазы ишәымамзаргьы аҭира аганахьала шәазхәыцхьоуп. Инхоит, иазҭиуоуп. Уажәы абни аҳақәа, абни аҳа иббақәо, ҩба хцыра кьылак ыҟоуп, убри ара идуқәоуп. Аџьармыкьаҿ иного ахә иахәаԥшӡом, иаразнак ауп, ицеит оптом ирго. Ашәыр бзиа сымоуп. Ашымҳа, седрума, разникқәа ҩ-видк ауп ашымҳагьы, кажется, сыздырӡомызт, уи сҵеит. Нас снапала еихасҳауеит, иҟасҵозеи? Ҳаԥсыртә ҳаӡам ақыҭа. Унапы уҟьар зегьы ыҟоуп. Рауль Чубериа иҳәеит аамҭак азы арахә анҵаны ишимаз, аха урҭ изныҟәымгошәа аниба ишиҭиз. Даалаган урҭ рцынхәрас аҳәарақәа аниҵеит, аха урҭгьы цас иауазшәа ачымазара рыласны инҵәеит. Уажәы игәы азкаршәны ашәыреи ауҭраҭыхи рааӡара даҿуп. Сара уажәы апомидор х-теплицак сымоуп ахәыҷқәа аҩны азыҳәа. Иаартуп, ахы исхыбуеит, хыхь аганқәа зегьы иаартуп. 200-300 кьылагьы базарахь ирысҭоит исҭиуа, лишнихо. Иҟауҵо зегьы ҟаҵатәуп, аха аџьабаа ӷәӷәаны иаҭахуп, адгьыл мчыроуп, адгьыл мчуп каамеҭ, анышәаԥшь мацароуп. Аԥхын еиҷҷоит, ушьапы бжьашәоит, убри аҟынӡа адгьыл ҷҷаны ианыҵоуп. Аԥшәма иҵакырадгьыл аҿы еиҭаҳаз абгарыжь агьама ҳаимырбар имуит, ҳәарас иаҭахузеи, иссирын. Автобусқәа бжьоума ара? Автобусқәа бжьоуп, иахьа ԥшьба-хәба рейс ҟаиҵоит. Зегь бзиоуп, амҩеи алашареи ҳус цәгьоуп. Анхаҩыс стәоу, сизфо, изжәуа, схәыҷқәа, смоҭа зегьы сымоуп. Аурыс пенсиа са исымаӡам, аԥсуа анаграда исырҭаӡом, аԥсуа возрастной сырҭаӡом, инвалид второй группы 7500. Уаҳа сыхьӡ ҳәа пенсиа аӡам, ԥара аӡам. Аха сара абри ашәырқәа сыцсырхараауеит, аҭраҭых сыцсырхараауеит, чтобы ак сыгхартә ҵәҟьа схы асӡом. Шәара, нас, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра шәалахәын, ишәгәалашәар ҳҭахуп, нас, убарҭ аибашьратә хҭысқәа. Аибашьра шалагазгьы ишԥашәаҳа шәызҿыз? Аибашьра аналагаз аҽны сара асааҭ 12 рзыҳәан Очамчыра саан, Гәыргәлиа ҳәа глава администрациа дыкны даныныргаз Очамчыра саан. Аха уантәи ҳабноан Мықәҟа сааит, Мықә иаразнак ҳаиқәшәеит аҷкәынцәа, ԥшьҩык, хәҩык ҳаиқәшәан, иаразнак ҳаицәажәеит иааҳҵаша, аха ҳаилаҳдаруа Мираб ҳиҵааит, ани Мираб Афганистан деибашьуан хәыҷык ала, ахәшә аффы иаҳахьеит, ҳаздырӡомызт, аха, ну, ҳаилибакаан, убас аибашьра уа ҳалагеит зегьы. Нас аҷкәынцәа еизеит, ақыҭақәа еизеит, баталионқәа, ротақәа, взводқәа сшыҳәаз иааҳҵан. Шәара иарбан гәыԥу шәызлаз? Каскад, Мираб Кьышьмариа. Нас спецназ иахь сиаргеит Лакәыт Зарандиа. Нас уа сшааз уа сырхәит, Мыркәыла ақыҭа Сақабалиа анаҳга убра сырхәит. Шьҭан Уфа сааит, санааи, премиер ишааз сақәшәан, еиҭа дырҩегьых арахь саан, еиҭа сабџьар шьҭыхын срыцын. Аибашьра ашьҭахь еиҭа аеропорт апартизанцәа анаалаз, абни жәҩык еицны уагьы убра исырхәит. Ну, ахәрақәа рацәаны исхызгахьеит. 89-й год исхызгеит акаамеҭ. Ҳхы ҳархеит аҩцарахьы, аԥшәма иҳәеит сынтәа ажь шимоуз, убри аҟынтә аахәара шиқәшәаз. Ажь аасхәеит, сортқәа хԥаны, Уаџьелешьи ҳәа изышьҭоу, нас ани Крымский и розовый ҳәа цвет хԥа, хы-цветкны иаазгеит, 300 кило по 100 килограмм. Саргьы 140 раара ҿысхит са стәгьы. Аха ҳа ҳажь иалҵуа аҩи иаазгаз иалҵуа разница ӷәӷәаны ироуит. Еиԥшхаӡом шьурҭ. Ҳа ҳтәы иалҵуа агьама ибзиоуп, ажәра бзиоуп, ари иҩыхьанҭоуп. Амала еиқәаҵәоу ахеит, арацәа еиԥш зегьы рыла, аха ихьанҭоуп ажәра. Ҳа ҳҩы зегьы иреиӷьуп. Уажә иҟасҵеит абра 600 литр раара сызгылоуп. Ԥшӡала иааиуа рзыҳәан иаҳа ацәгьа анцәа иҟоумҵандо абзиарак рзыҳәан иаҳжәыртә иҳазхартә ҳауп. Аԥшәма иҵегь ҳиацәажәон, аха амҩа ҳзыԥшын аҟынтә ҳдәықәлеит. Ҳамҩахыҵит Ӡыгәҭатәи абжьаратә школ ахь. Уи аиҳабы даҳԥыланы ашкол аҿы аныҟәара маҷ ҳзымҩаԥылгеит. Бзиала шәаабеит ҳашкол ахь. Ӡыгәҭатәи абжьаратә школ ргылан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Аханатә арахь секторак ыҟан. Сара ари ашкол ахь апрактика ахысразы ауниверситет аҟынтәи саарышьҭит. Раԥхьа аурыс бызшәа рысҭон ахәыҷқәа. Ашьҭахь ашкол аиҳабыс сҟалеит. Иахьазы 85-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Азыҟаҵаратә класс аус ауеит. Аклассқәа зегьы ҳамоуп. Араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа рызегьы абри ақыҭа иатәума, мамзаргьы ааигәа иҟоу ақыҭақәа? Иҟоуп ахәыҷқәа ақалақь аҟынтә иаҳзаауа, убас аҳаблақәа Кьалашәыри Турбази рҟынтә. Аха амш аныцәгьоу харантәи иаауа ахәыҷқәа ашкол ахь раара маншәалаӡам. Ари ижәбо ҳаспорт уада ауп, уи ҩышықәса раԥхьа иҭашьақәыргылан. Ахәыҷқәа ҳара абаҩрҵәыра аурок анаҩс иласу атлетика, аԥкьаҭмпыл, ашахмат уҳәа рзы рҽазыҟарҵоит. Ашкол аҿы асекциақәа шәымоума? Мап, уажәазы асекциақәа ҳамаӡам. Уаанӡа зхы иақәиҭу аиқәԥаразы агәыԥ аус ауан. Иаҳҭахуп акәашаразы асекциа ҳхацҳаркырц, акультуратә ҵараиурҭаҟынтәи акәашаҩ даҳзаарышьҭуеит ҳәа ҳарҳәеит, ҳаԥшуп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, ахәыҷқәа џьаракыр рхы аладырхәуама, иҳәап, ареспубликаҿы имҩаԥысуа олимпиадақәа, мамзаргьы? Ҳара ҳҵаҩцәа активла араионтә, ареспубликатә усмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәуеит. Қәҿиарала ареспубликатә арра-патриоттә хәмарра иахысит, иара убас олимпиадақәа бжьарыжьуам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз амш аҽны ашкол аҿы аҭоурых амчыбжь иазкны ақәгылара рыман. Уи ахы инаркны аҵыхәанӡа ҳахәаԥшит ҳәа шәаҳҳәар, шәаҳжьоит, аха иаҳбаз ацыԥҵәахак шәҳарбоит. Сыҷкәын иоуп, дсааӡеит снапала, даал Аԥсны ԥшӡа акәаҿы. Сшәыра хәахәҭуам сара сшьала, дысҭиуеит имарианы. Дылынҭир, уи длыдыԥсылон, дылынҭир, иаҳа еицәан, илзыԥшуан. Ари ауада аҵаҩцәа рыԥсшьарҭа уадоуп. Ара имҩаԥгахоит авикторинақәа, апоезиа ахәылбыҽхақәа, амаҭәарқәа ирызку афильмқәа дҳарбоит. Иаҳзеилашәҳәар ҳҭахуп абри ахәыҷқәа арҵагатә шәҟәқәа рыла еиқәшәоума, ашәҟәқәа рганахьала апроблема шәымоу? Иҟоуп ахәыҷқәа иархәо ашәҟәқәа, иаҳҳәап, англыз бызшәазы. Егьырҭ ашәҟәқәа зегьы ираҳҭоит, аҵара аминистр аҟынтәи иҳауеит, иҟалалоит иҟоу ашәҟәқәа зегьы ианырзымхо. Усҟан ахәыҷқәа рхала иархәоит. Арҵаҩцәа рганахьала апроблема шәымоума? Арҵаҩцәа зегь шәымоума? Автобус ауп проблема хадас иҳамоу. Ақыҭаҿы анхацәа зго автобус ҳақәтәаны ауп ҳшаауа. Ашкол арҵаҩцәа аиҳараҩык ақалақь аҟынтәи иаауеит. Иаҳҭахын ашколтә автобус ҳамазарц. Аныҟәарақәа анымҩаԥаҳго автобус ҳаԥшаар акәхоит, уи ҳзыманшәалам. Акапиталтә ремонт аҭахума? Ашкол хеихагылак амоуп, ҩба роуп аус зуа. Сынтәа ахыб ҳзыҟарҵеит, иара убас ашкол аанда, ахыбра, ашә. Аҭаацәагьы ҳацхраауеит, администрациагьы. Ҳхәыҷқәа аҵара агәазыҳәара роурц иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Ҳзеихәаԥшуа Ӡыгәҭа ақыҭаҿ дәқьанк ыҟоуп, уажәы уахь ҳамҩахыҵуеит. Бзиара шәымаз, еилаҳкаар ҳҭахуп адәқьан аҿы ишәҭиуа. Ари адәқьан аҿы ауҭраҭыхи ашәыри рыда зегь ҳҭиуеит, есыҽны ача ааҳгоит аџьармыкьа аҟынтәи. Ҽнак иалагӡаны 30 чахы анаҳҭиуа ыҟоуп. Иҟалалоит уиаҟара анаҳзымҭиуагьы. Аҭыԥантәи аалыҵқәа рахьынтәи акыр шәҭиуоума? Аҭыԥантәи аалыҵқәа ҳадаҳкылаӡом. Ашьыжь инаркны хәлаанӡа аус жәуама, мамзаргьы ишәымоу аамҭаз ԥҵәаны? Асааҭ 10 инаркны 6-нӡа аус ҳуеит. Еиҳараӡак ауааԥсыра зыдҵалои? Ача акәтаӷь ачашыла ргоит. Валентина илҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет аҿы аҵара шылҵо, аамҭа анлымоу лан дышлыцхраауа, адәқьан аҿы аус шылуо, иара убас ацитрусқәа рыҭаараҿы лҭаацәа дышрыцхраауа. Валентина слацәажәонаҵы адәахьы атҟәацбжьы саҳаит. Сандәылҵ, избеит ахәыҷқәа шракәыз артҟәацга абжьы зыргаз. Давидгьы Артургьы ашкол ашҭаҿы лассы-лассы еиқәшәалоит, рҩызцәеи дареи еибарыҩуа ихәмаруеит, ашьапылампыл иасуеит. Ахәмаррадагьы анхамҩа ус аҿы рҭаацәа ирыцхраауеит, амандарина ҿырхуеит, арахә акрырҿарҵоит. Аҷкәынцәа артҟәацга хәыҷы интерес ишрымаз баны, уи артҟәацшьа саргьы исдырҵарц срыҳәеит. Мап сцәырымкуа, амца шаабырглак, иаразнак ибыршәроуп ҳәа сарҳәеит. Аҷкәынцәа исарҳәеит ишыҟаҵатәу. Сус нагӡаны ашкол хәыҷқәа абзиараз ҳәа нараҳҳәаны, сымҩа иацысҵеит. Ҳамҩахыҵит ашәҭ ааӡара знапы алаку Артиом Кремлиан ишҟа. Иҭаацәеи иареи арԥхарҭақәа 10 рҟны еиуеиԥшым ашәҭқәа рааӡоит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ашәҭқәа рааӡара шәнапы анбалашәки, шәқәызырԥхеи? Ашәҭ ааӡара аус аашықәса ҵуеит ҳнапы алакуижьҭеи, уи ҳақәманшәалаханы ҳааиуеит. Иааӡаны иҳамаз ахризантемақәа ҳҭиит, уажәшьҭа март 8 аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Ара еиҭаҳҳаит афрезиа, ара еиҭаҳҳаит алиутикқәа. Арԥхарҭақәа рырхиара ҳаҿуп. Атиулипанқәа 15 000 хы лаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Аӡынра арԥхарҭақәа рҿы рызегьы аҳаркыртә алшара ҳамам, убри аҟынтәи ианыхьшәашәарахалак ашәҭқәа рааӡара аанаҳкылоит. Иааиԥмырҟьаӡакәа иҳааӡо агьылқәа роуп. Аџьармыкьаҿы аҭыԥ ҳамоуп. Иара убас иааизакны адәқьанқәа ираҳҭоит. Ҳахәгьы цәгьаӡам. Адлерантәи иаарго агәил 100-120 мааҭ иаԥсазар, ҳара хаҭабзиарала иеиԥшу 30, 60 ҳәа ираҳҭоит. Абри аус шәымацара шәнапы алакуа, мамзаргьы шәҭаацәа шәывагылоу, ишәыцхраауа? Сымацара исылшаӡом, ҭаацәала ҳаицхыраауеит. Ари арԥхарҭаҿы агәилқәа ҩ-хкыкны еиҭаҳауп. Уажәы ижәбоит, асезон аиасра иаҿуп. Декабр ахыркәшамҭаз аҵиаақәа еилаҳхуеит, ршьапқәа ҳрашәоит, аҳаскьынқәа рыҵаҳхуеит. Февраль азы ашәҭра аҽазнакуеит, уи ашьҭахь иаҳхәышәтәуеит. Агәилқәа рбара уадаҩуп, урҭ мчыбжьык ахь бжьынтә иаҳхәышәтәуеит. Ашәҭ ақәра ду анаҵарц азы, нас ԥыҭраамҭак иҟазарц азы, ишԥахҵәатәу, насгьы аус шԥадулатәу? Ашәҭ ахәҵәы шаҟа иауу аҟара анҵыра аухоит. Ашәҭ аазхәо ашәҭыцқәа ҿаӡа иҟазарц иҭахуп. Ахәҵәы иануу, 15 мшы раҟара аҽеиҭамкӡакәа инхоит. Ақыҭараҿы еиҳараӡак ашәҭ ааӡара шәнапы алакуп, ус иҵегьы акыр шәымоума? Гәахәарыла ауҭраҭых ааӡара снапы аласкуан, аха атехника умазароуп уи азы. Атрактор хәыҷы сымазҭгьы, ахәыларҳәа аҟаҵара салагон, махәҿала ирацәаны иузыҟаҵом. Ашәҭқәа ҳалаԥш рхаҳгәанаҵы аԥшәма арыԥхарҭа даалсны ашәҭқәа ҳазҿихит. Арҭ ашәҭқәа ҳара ҳамҭас ишәаҳҭоит, асезон аан шәаҳзаазҭгьы, иаҳа ирацәаны ишәаҳҭон. Ашәҭ ааӡарҭаҟынтәи шәҭыда ҳазцозма? Ҳәара аҭахума, мап. Рыфҩы даара ихауп. Ӡыгәҭа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ауаа аднаԥхьало иалагеит. Арахь аԥсшьара иаауа асасцәа маҷҩым. Аԥсабара аҽагәылакны игылоу аԥсшьарҭа ҭыԥ Гаруда глемпинг ахь ҳамҩахыҵит, ауаа рацәа адзыԥхьало лабҿаба иаҳбарц. Бзиара шәымаз! Бзиа збаша, бзиала шәаабеит. Ари аҭыԥ Гаруда глемпинг ахьӡуп. Адиректор Георги Ачба ари аҭыԥ баша илымхӡеит, избанзар даныхәыҷыз инаркны ихәыҷра зегьы ара имҩаԥигеит. Ишыздыруа ала, ара игылан, нас рыҩнды еиԥш, убас абра, абри аҭыԥ аҿы игылан. Нас шьҭа иара бизнесмен духеит, ихәыцит абри аҩыза аглемпинг аартра Аԥсны. Иара аглемпинг хаҭа иреиҳаӡоу, абри постсоветское пространство ҳҳәозар, иреиҳаӡоу глемпингоуп, Аԥсны иҟоуп иара. Абраҟа ҳаԥхьаҟа ижәбарц алшоит, 50 ҩны ҳамоуп. Абас еиԥш иҟоуп иара, атент хаус ахьӡуп, ҽакала уҳәозар. Аԥсшьаҩцәагьы инаауо, нас, инырбо абри аԥсабара, абарҭ аҩнқәа, иреиӷьу абри Урыстәылоума, мамзар ҽаџьара СНГ иахьыҟаз ирымбаӡацт, убасоуп ишырҳәо. Абраҟа ижәбарц алшоит аҭыԥ абасеин ҳамоу, абри абасеиноуп, абрагьы абасеинқәа ыҟоуп, абра абар ҳамоуп, ара, ну, унҽықәыгәгәа амышьҭахь уҽеилуҳәоит. Уажәы аглемпинг иара иаркуп, ӡынроуп, аха аԥхын еиҭарак иааҳартуеит. Убри изы хәыҷык абарҭ аԥштәқәа иаҳбаӡом макьана, аԥхынтәи аԥштәқәа. Аха ҳара ҳгәы иҭоуп иҵегьы хәыҷык абра иацаҳҵарц ҳҭахуп, егьырҭ абасеинқәа аҳҭарц ҳҭахуп, аџакузи ҳазуҳәо абрагьы иҟаҳҵар ҳҭахуп, нас апланқәа ду ҳамоуп. Ари аҭыԥ ишышәҳәаз еиԥш, еиҳараӡак аԥхынра аус ауеит, усуми? Шәанбалаго шәусура? Насгьы ари аҭыԥ аҿы шаҟаҩык ауаа аус руада? Аус ҳалагоит лаҵарамзазы, нас амра аԥхара ианалаго, ҳалгоит цәыббра ианынҵәо еиԥш. Ауааԥсыра ишыжәбо еиԥш, атерриториа даара ирацәоуп, идууп, аҩнқәагьы рацәоуп, ауааԥсыра иаауа ҳара ҳҟны, хымԥада аԥсшьаҩцәа, аха аҭыԥантәи ауааԥсырагьы арахь ихәноуп. Аус зуа ара, ари аглемпинг аҿы урҭгьы Ӡыгәҭа инхо ауааԥсыроуп аҭыԥантәи. Иҳәап, акухняҿы аус зуа, амедсестра, аводительцәа, аохранникцәа зегьы, аилыргаҩцәа, урҭ зегьы Ӡыгәҭа аҟынтәи ауаа роуп. Насгьы иҳамоуп, ашкол уҳәар иашаӡам, аха нас апрофессиа ззымдыруа изы, аха аус зуа изҭаху изы иааҳгоит арҵаҩцәа, идҳарбоит аус шутәу, нас уи аамышьҭахь убарҭ ауааԥсыра Ӡыгәҭа аҟынтәи ара иалагоит аусура. Абри ижәбо зегьы, абри амебель, абри астол, абри астол, абарҭ атумбақәа, абри акаруаҭ ахы, зегьы абра аглемпинг аҿы иҟаҵан. Ари араҟатәи аӷәы ҳа иаҳтәӡам, хымԥада, аха еизгоуп ара аглемпинг аҟны. Аԥхын аус анауо, уажә ӡынроуп, аԥхын аус анауо араҟа ирымоуп ачаиник, ахолодильник, асеиф уҳәа егьырҭ амаҭәахәқәа. иакуеит абра ҩыџьа акаруаҭ аҟны, нас ҽаӡәы ма ҩыџьа абри адиван аҿы иӡыӡоит иара. Ԥшьҩык акрытәы иҟоуп абри аҩны. Абраҟа мышктәи аанкыларазы шаҟа хыршәаауеи? Абжьаратәи ахә ҳҳәозар, уи 10 000-ауп. Ишәымоума шәхатә саит? Иаҳҳәап, ауаҩы араҟа иԥсы ишьар иҭахызар, дабадҵаало, иабаҩуа, ишԥаҟоу? Хымԥада иҳамоуп ҳара ҳсаит, Гаруда Глемпинг ахьӡуп, насгьы ҳара иҳамоуп асоциалтә страничкақәа Instagram аҟны, Facebook аҟны, насгьы ҳара ҳарԥшаарц алшоит, иаҳҳәап, Booking аҟны. Нас хымԥада иҳамоуп ирацәаны еиуеиԥшым аканалқәа, ҳара ҳглемпинг, нас, аҭира алшара ҳамоу. Уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ лаунџ зона ахьӡыртәуп, иара иаҵанакуеит ҳара ҳбаниа азы. Абраҟа иҳамоуп абри еиԥш апечка, амца ҭаҳҵоит. Абраҟа иҟалоит, нас, амшироума, мамзар баша шәааирц, ԥсшьароума шәтәарц. Абри аимпровизациа еиԥш иԥшӡашәа ак ҳамоуп, Гаруда спа ҳәа ахьӡ иаҳҭеит ари, нас апроцедура, апроцесс иара. Абраҟа ишәсырбарц сҭахуп. Ҳара иҟаҳҵо абра, Гаруда Глемпинг аҟны аҩы, ауатка, насгьы акосметика. Ҳалбааит ҳара ҳбаниақәа рахь. Ари баниа урысшәала баня по-белому ахьӡуп, ари баня по-чёрному ахьӡуп. Шәааи шәсырбап. Ари иаҳа итрадиционтәиуп абаниа. Кино? Абар ҳара ҳбаниа, баня по-белому ҳәа изыхьӡу. Абар ҳара ҳбанчик, абарҭ еиԥш, ари евкалиптуп. Абарҭ ҩызцәа иҟоуп бирюзовый, егьырҭ цқьа исыздырӡом, аха иреиӷьу алхны абрахь Аԥсныҟа иаҳгоит. Абраҟа иара иус ахиуоуп, абраҟа нас ауаа иааиуа ииоит, нас абри апроцесс парения мҩаԥигоит. Аамҭа 2 сааҭк еиҳаны, нас арекомендациақәа усоуп ишыҟоу, 2 сааҭк инеиҳаны ус иаҭахӡам рҳәоит. Насгьы хымԥада иҟалаӡом арыжәтә шәны арахь аҩналара. Зныкала апарение азутәы, зныкала бжьык иҟалоит иҩналарц. Насгьы абарҭ абрусқәа зегьы Урыстәылаҟынтәи иаагануп, иргылоуп абри абаниа. Абаниа аамышьҭахь, апарильщик аамышьҭахь абраҟа абри аӡыхьшәашәа ауп. Абарҭ аступенькақәа уаалҭалоит, аӡыхьшәашәала уҽукәабоит, нас заново родился рымҳәои, убас еиԥш уҟалоит, ааи. Ари аӡыхьшәашәоуп. Абраҟа иҳамоуп егьи аҩыза ачан, уа аӡырԥха ыҟоуп. Ижәбоит, иара амҿала аӡы ҳарԥхоит, нас убри аӡыхьшәашәа аамышьҭахь абра иҳамоуп алшара, ҳҽаҳкәабарц, ҳаԥсы ҳшьарц. Абар, Гаруда Глемпинг акрыфарҭа ду аҟны ҳааит. Араҟа иакуеит 150-ҩык инаркны. Абри шведская линиа захьӡу ауп, ара формат шведский стол, шьыжьхьы. Аԥсуа чеиџьыка агьама дшәырбома аԥсшьаҩцәа? Аԥсуа чеиџьыка хымԥада аԥсшьаҩцәа ирыдаҳгалон мчыбжьык, знык мчыбжьазы аԥсуа чеиџьыка дҳарбон, абысҭа, акәац, ашә, ачашә, арашых, асызбал, нас уҳәа иҳамоу зегьы убарҭ агьама дҳарбон. Ҳара абри аҭыԥ аҟынтәи, аресеԥшн аҟынтәи ҳалбааит зны абасеин ашҟа, уаантәи ҳаисит ҳара ҳбаниа ашҟа, уажәы ишәсырбарц сҭахуп ҳара аспа-процедура ҳәа захьӡу аҭыԥ ихымҩаԥысуа абраҟа иҟоуп. Абар ари аҭыԥ, ҳааит, шәареи. Ари аҭыԥ аҿы имҩаԥысуеит, ишысҳәаз еиԥш, абарҭ аспа процедурқәа. Аԥсышәала хымԥада ахьӡ амоуп, аха са исыздырӡом, исгәалашәаӡом, уажәы урысшәала уи иахьӡуп процедура с поющими тибетскими чашами. Шәааи, шәсырбап. Ари аҭыԥ аҿы ҳҭыхратә гәыԥ аангылара мап ацәырымкуа иҟалеит, аха ҳаҭҵаара аус иацҵатәын. Ҳамҩахыҵит хәҩык ахәыҷқәа зааӡо Валер Џьанаа рҭаацәарахь. Сара хәҩык ахәыҷқәа срабуп: Артур, Владимир, Саркис, Богдан, Ребека. Ҳара асааҭ 5 рзы ҳгылоит, каҳуак аажәны аԥшәмаԥҳәыс арахә рахь дцоит. Уи ашьҭахь ахәыҷқәа акраарҿыҵаны ашкол ахь иҳашьҭуеит. Ақыҭаҿы шәнапы злаки? Аџьықәреи лаҳҵоит, ауҭра ҟаҳҵоит, аус ҳуеит. Иаашәрыхуа зегь шәа шәхазы иҟашәҵо, мамзаргьы ишәҭиуоу? Ҳхазгьы иҟаҳҵоит, иагьаҳҭиуеит. Ашәыри ауҭраҭыхи ҳҭиуеит. Анцәа иҳаиҭо ҳхы иархәаны ҳанхоит. Аӡәы итәы ҳаҳәом. Ахәыҷқәа есыҽны амаҭәа ҿыц рзаасымхәозаргьы, зегьы ргәы бзиоуп, амла иакуам. Ацхыраара шәызҭода? Иҳацхраауеит ҳауа-ҳҭынха, иара убасгьы афонд Кьараз шықәсык раԥхьа аӡәӡәак амашьына ҳарҭеит, ЮНИСЕФ аагьы ҳацхраауеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Ахәыҷқәа иреиҳабу 11-тәи акласс аҿы дтәоуп, ибзианы аҵара иҵоит, аспорт бзиа ибоит, ихы рылаирхәеит араионтәи еицлабрақәа. Очень сильно люблю. Атеннис азы аицлабра салахәын, уажә ааигәа актәи аҭыԥ ааныскылеит. Уажәы ашахмат азы аицлабра ҟалараны иҟоуп, уигьы схаласырхәуеит. Аруҭ аамҭа анимоу иашьа хәыҷы ашахмат дицысуеит. Уи иаҵырхара мариоуп, аха иашьа игәы ҟаиҵарц азы иҽаҵаирхәоит. Даиааирц азы дышныҟәаша иҵеиҳәоит. Арԥыс игәы иҭоуп ашкол даналгалак аргылаҩ изанааҭ алихырц, аха аспортгьы гәыгәҭаижьуам. Ари аҭаацәараҿы аерман бызшәа инаваргыланы ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа аҵара ргәы азыҳәоит. Сара исыхьӡуп Владимир, сара ишьызлоузеи Варилџьан. Иарбан класс ухтәоу? 10-тәи акласс аҟны. Аспорт бзиа убома? Мап, сара. Аспорт ахь умныҟәаӡои? Мап, сара бзиа избоит машьына. Амашьынақәа бзиа убома? Аиеи. Аҳа, урҭ реибыҭашьа удыруама? Аиеи. Владимир аԥсышәала ацәажәара шицәыуадаҩызгьы сызҵаарақәа рҭак аҟаҵара илшеит. Аԥшәмаԥҳәыс лҳәеит ақыҭаҿы афымцалашаратә цәаҳәақәа шырзырыԥсахыз, уи иабзоураны алашара еиԥымҟьарада ишрымоу, акызаҵәык иргәызхырҭо аӡы аҩнаҭаҿы иахьыҟам ауп. Амҩаҿы амоторала иаргеит, аха макьана аҩнынӡа ирзаамгацт. Уажәазы аныгақәа рыла иааҳгоит, лҳәеит. 1978 шықәсазы Ӡыгәҭа индырхаз анемеццәа ақыҭа ахьӡ Наидорф ҳәа ирыԥсахит. Ақырҭцәа 1143 шықәсазы Ахалсапели ахьӡырҵеит. Ааигәа уи ажәытә хьӡ Ӡыгәҭа шьақәыргылан. Альберт Фасулиан дахьиз аҭыԥ ҳәа иаҳирбаз ақьадаҿ иану Наидорф ауп. Иқәра шмаҷымгьы, ақыҭа ахьӡқәа зегьы игәалашәоит, ҳазҵаарақәа рҭак уадаҩрада иҟаиҵеит. Сара 84 шықәса схыҵуеит. Сышьыжь асааҭ 7 рзы иалагоит, арахә реилыргарахь схы сырхоит, акрырҿасҵоит. Аџьа сацәаашьом, аха иуадаҩу аусқәа сҭаацәа исзырҟаҵом, аиашазы саргьы исылшом. Еиҳа санҿаз аҭаҭын тоннала иаасырхуан. Ашкол ашьҭахь ихымԥадатәны аҭаҭын аҿыхра ҳаргалон. Иахьазы ҳҭаацәа амандарин ҳнапы алакуп, 200 шьапы ҳазгылоуп. Ҳамацара иҿаҳхуеит, иҟан аамҭа ауаагьы аусура ианааҳгоз. Сынтәа аҭира ҳалагахьеит, ахәҵыԥх аасҭа еиҳауп. Ӡыгәҭа ақыҭа аҳаракырақәа руак аҟынтәи ақалақь Аҟәа уалаԥшыр ауеит. Иара ақыҭагьы улаԥш ахугар улшоит. Ари ақыҭа хәыҷуп ҳәа ҳгәы иаанагон, аха уи ус шакәмыз агәра аагеит. Ӡыгәҭа ақыҭаҿы инхоит 855-ҩык, 658 ҭца ҳамоуп. Ақыҭанхаҩцәа аиҳараҩык рнапы злаки? В основном местные жители. Ақалақь ҳазлазааигәоу ала, аҿар ақалақь аҿы аус руеит. Ара атехника ҷыда злаҟам ала, адгьыл ақәаарыхра аус згәазыҳәо маҷҩуп. Аиҳабацәа арахә ааӡара иаҿуп, ауҭра ҟарҵоит, ацитрусқәа рҭиуеит. Ақыҭаҿы аԥсшьарҭа ҭыԥ Гаруда глемпинг аҿы аус зуа 50-ҩык ыҟоуп. Уи анапхгара амҩа аҟаҵараҿы иҳацхраауеит, автобус акахьыр иҟарҵоит. Ҳқыҭа аҿар рзы иааиуа ашықәсазы абокс аҽазыҟаҵарҭа ауада еиҿаҳкаарц ҳгәы иҭоуп. Аспорт комитет уи аус аҿы ҳшәывагылоит ҳәа ҳарҳәеит. Ақыҭараҿы проблема хадас иҟеи? Изныкымкәа арзаҳалқәа алаҳҵахьеит аԥыза-министр ишҟа. Ақалақь ахадараҿгьы иҳамоу апроблема рдыруеит, аха аинвестпрограмма ада ҳамҩа ашьақәыргылара уадаҩхоит. Избанзар, зны аӡымҩангага цәаҳәақәа ԥсахтәуп. Агәыӷра ҳамоуп иааиуа ашықәсазы ари азҵаара аӡбара ҳалшап ҳәа. Аӡы апроблема шәымоума? Ҳара ақалақьтә ӡы ауп иҳауа. Ҭыԥқәак рҿы аибашьра ҟалаанӡагьы аӡы нагамызт. Ус иҟоуп Зелёная ҳәа изышьҭоу амҩа акәша-мыкәша. Аҟәа араион ахадара рыцхыраарала иаахәан аӡымҩангагақәа, ауааԥсыра иаарласны аӡы роуратә иҟалоит. Ашколтә автобус бжьазарц азы иҟаҵатәи шәгәы ишԥаанаго? Ақыҭа автобус ануашәшәырхалак, ҳара ҳхатәы мчыла ҳаҵаҩцәа ааҳгоит. Иааиуа ашықәсазы ҳгәы иҭоуп ари азҵаара ӡбашьак аҳҭарц. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз сшәызҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Ну, эстафету передаю. Иашҭхәа ақыҭахь шәымҩахыҵ. Бзиоуп, шәгәаҳәараны ҳагӡоит, иҭабуп. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Ӡыгәҭа ақыҭаҿы. Араҟа ишәҳарбаз аҭыԥқәа маҷым. Ҳаҭааит аҭыԥантәи ашкол, иара убас арахә ааӡареи ашәҭ ааӡареи рызнапалақәа анхацәа ҳрыҿцәажәеит. Аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.